Bo khe tini ni collection graph nai nai di, namkong 11 khan, hing khe mchro khe bo 37 khan, kanai bo khe bo bodei khe no ong tong ou, nai pho no nai ye nuh tong khna, bodei khe no kho ye la nai. Namkong khe 11 khan kanai, hing khe nai nai di bo molphloh khe no ong nai, mchro khe bo 37 khan kanai, bo bodei khe no par khe khosa ye tuina thanai, nai nai di. Hing khe jang ni jang bo pho no betha naithaoma se khrah khe no ong tong ou, bodei khe no par khe no khe ye la thanai. Khe bodei khe no sui ye no la ye thanng thanai, bo mol banangmo, nai di, dui, tin, char, panch, soi, sat, ek, dui, tin, char, ek, dui, tin, tei keha ri ya kho ang aro, ri ni pho no nuhpai ya ong tong khna, pau khna, tei keha ri ma ri nai, pas khan, hing khe taoh khe bo thanngsa phi nai, mba, blai ni mba no thanngsa phi nai ha, bodei khe no nai di, tin, char, panch, ek, dui, tin, char, panch, ek, dui, tin, char, panch, ek, dui, tin, char, khe bodei khe no par khe khosa ye tuina thanai bo mba. Bo mba no naithaoma se, bo mba pho no khrah se nai nai di, hing khe bo no par bodei khe no khe ye tuina thanai, nai di, hing khe boro khe ek, dui, tin, char, panch, panch khan khe phi ha. Chih sahka ni mba banang saphi nai, tin khan, abo ni tin khan ni tei uchih sahka wo khe saphi thanai, ek, dui, tin, char, panch, uchih ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, ek, dui, tin, char.